بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, وبعد، أي بعد ما تقدم من البسملة والحمدلة والصلاة والسلام على من ذكر. Гьелдаса хадубила, ай, нехеца цебе рехсон араб, бисмилла бахъиялдасанги, гьединго Аллагьасе рецц гьабиялдасанги, аварагасдеги, гьесул агьлуялдеги, гьесул гӀагархиялдеги киназдаго салат-саламги битӀун хадубин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, فهذا المؤلف الحاضر ذهنا مختصر قل لفظه وكثر معناه من الاختصار في الفقه. Гьаб жиндир пикруялда аскӀоб бугеб, гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехь жиндир гьаб пикруялда аскӀоб бугеб, гьаб данде абул бугеб тӀехьила. Гьаб тӀехь ФатхӀул МугӀин жиб абулеб, гьеб къокъ абун босараб тӀехь бугила. Жиндир гьанир жанир рагӀаби, хъварал рагӀаби гӀемерал гьечӀел, дагьал ругел. Цогидал гьадинал какилги, гьединго кӀалахьулги, гьединго какичурехьул гьеб кинабго бицарал тӀахьазе балагьанхъа, цо том гореб, щуго анлъониги том батула, жеги-жоги 10 хадуб том бугеги буго. Гьабила ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул рагӀаби къокъал ругила. Гьединго гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул магӀнабиги жиндир гӀемерал ругила. Гьеб мухтасарун абураб рагӀи ихтисар абураб аслуялдасан бачӀараб бугила. Ихтисар абураб жо ккола аслу, жиндасан батӀи-батӀи мисалаби рахъулеб, тасрифалда жиб бицунеб. Мисалалъе босун, ихтисар абураб жоялъул магӀна ккола къокъаби абун. Гьеб къокъаби абураб рагӀиялдасан батӀи-батӀи мисалал рахъула. Мисалалъе босун, мухтасар абунани, жиб къокъ абураб, жинде тӀаде пиша ккараб исму мафгӀул абулгъулде, тасрифал жаниб жиб баян абулеб. Мисалалъе босун, цо жоялъул аслуялдасан дие къваригӀанани батӀи-батӀи мисал рахъизе, жиб къокъ абунин абизе ккананани, ихтисар абураб рагӀиялъ доб магӀна кьоларо. Ихтисар абураб жо буго къокъ абин абун, гьандие къваригӀун буго араб заман абизе, гъолдасан къокъ гьабунайин абизе къваригӀанани, ихтасара абула, батӀи-батӀи мисалаби рахъизе ккола. Гьеб ихтисар абураб, къокъ аби абураб жо ккола аслу цо жоялъул, жиндасан батӀи-батӀи мисалаби рахъулеб. Мухтасарун абураб жо долдасан бахъараб бугила, жиб къокъ абураб тӀехь буго гьаб, жиндир рагӀаби дагьал, жиндир магӀнабиги гӀемерал. Гьединго гьаб тӀехь жиб къокъ абураб буго фикъгьи абулеб гӀелмуялъулъ. Гьеб фикъгьи абураб жо هو لغة الفهم. Фикъгьи абураб жоялъул магӀна гӀараб мацӀалда просто так перевод абунани, гьелъул магӀна бугила цо жо бичӀчӀи. Дида цо жо цояс бицанани, доб бичӀчӀи абураб жо бугила фикъгьи абураб жоялъул магӀна гӀараб мацӀалда просто перевод абунани. واصطلاحا العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسب من أدلتها التفصيلية. Гьанже гӀалимзабазул правилалде рекъон фикъгьи абураб жоялъул магӀна щибин абунани, гьеб кколела шаргӀиял нехеца гӀамал гьаризе кколел ахӀкамал, хӀукмаби лъаялъул гӀелму бугилел. Мисалалъе босун, Къуръаналдаги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисалдаги абуна нужеца как байин абун. Долда гӀамал гьабизе ккола гьеб хӀукмаби, шаргӀиял гӀамал гьабиялъул хӀукмаби лъаялъул гӀелму бугилеб. Фикъгьи абураб жо ккола шаргӀиял гӀамал гьабуризе кколел хӀукмаби лъаялъул гӀелму. Цинги гьел шаргӀиял хӀукмабиги жал росарал, гьел цинги шаргӀиял далилалдасан, Къуръаналдасан букӀа гъоб, Къуръан гореб, аварагасул хӀадисалдасан рукӀа, баянал далилалдасан жал росарал, гӀамал гьариялъул шаргӀиял хӀукмаби лъаялъул гӀелму бугила фикъгьи абураб жоялъул магӀна гӀалимзабазда аскӀоб. واستمداده من الكتاب والسنة والإجماع والقياس. Гьаб ФатхӀул МугӀин абураб тӀехь жиб босараб бугила Къуръаналдасанги, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул хӀадисалдасанги, гьединго киналниги гӀалимзаби тӀадрекъараб жоялдасанги, гьединго къияс абун, Къуръаналдаги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасулги хӀадисалда цо жо бачӀинчӀонани, гъолда рехиараб хӀукму батанани, долда борцун цогидаб жоялъе хӀукму абула. Мисалалъе босун, Къуръанал жаниб хъван буго эбел-инсуе нужеца данде уф абураб рагӀицин, гьедигӀанги бокьулареб рагӀи абугин абун. Къуръанал жаниб бачӀун гьечӀо эбел-инсуе дандекъи абугин, цогидаб жо абугин абун. Доб уф абураб рагӀи абугин абураб жоялда рагӀи цогидаб борцун кьаби букӀа, гъозе данде цогидаб букӀа, доб долда борцун долдалъун хӀукму абула доб хӀарамаб букӀиналъе. وفائدته امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه. Гьаб тӀехьалдасан, ай, ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалдасан кумекалдасан пайда бугила ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабурал жалазда нахъихьинги, гьединго Аллагьас нахъе чӀварал жалаздаса рикӀкӀахьи. Амру гьабурал жал как букӀа, кӀал букӀа, нахъе чӀварал жал цинги болъонахьул гьан букӀа, гӀаракъи гьекъей букӀа, гьеб кинабниги жоялдаса рикӀкӀахьи буго. على مذهب الإمام المجتهد أبي عبد الله محمد بن إدريس الشافعي رحمه الله تعالى ورضي عنه. Гьаб ФатхӀул МугӀин букӀа жинда тӀад шархӀ гьабураб, Къуррату ГӀайн абураб, гьаб Зайнуддинил жинда тӀад шархӀ гьабураб гьаб кӀиябго тӀехь букӀайила. Гьаб жиб кӀиябго тӀехь бугела, Къуръан-хӀадисалдасан жинца хӀукмаби росулев, Абу ГӀабдуллагь абун жинда тӀокӀцӀарги бугев, Идрисил вас МухӀаммад, нехер мазгьабалъул имам ШафигӀиясул мазгьабалда бугеб тӀехь бугел гьаб, жинда Аллагь гурхӀаяв, гьединго жинда Аллагь разихьаяв. أي ما ذهب إليه من الأحكام في المسائل, шаргӀиял масъалабазулъ, какил масъала букӀа гъоб, кӀал кквеялъул масъала букӀа, гьеб гурел цогидал масъалаби рукӀа, гьезул хӀукмабаздасан имам ШафигӀияв жинда араб мазгьабалда бугила гьаб ФатхӀул МугӀинги, гьединго жиб жинда тӀад гьабураб Къурратул ГӀайн абураб, гьебго Зайнуддинил гьаб тӀехь мазгьабалда бугила имам ШафигӀиясул. وإدريس والده هو ابن عباس. Гьев нехеца абуна МухӀаммад ибн Идриса, Идрисил вас МухӀаммад абун, имам ШафигӀил цӀар МухӀаммад буго, Идрисил вас. Гьев ШафигӀиясул эмен Идрис, гьесул инсул цӀар ГӀаббас бугила, ГӀаббасил вас кколила гьев Идрис. Гьев ГӀаббасги ибн ГӀусман ибн ШафигӀ ибн Саиб ибн ГӀубайд ибн ГӀабди Язид ибн Гьашим ибн МутӀалиб ибн ГӀабди Манафин. Цинги ГӀаббасил вас ккола Идрис, имам ШафигӀиясул эмен ккола Идрис, гьесул эменги ккола ГӀаббас. Гьев ГӀаббасил эменги ккола ГӀусман. Гьев ГӀусманил эменги ккола ШафигӀ абурав асхӀаб ккола гьев аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Бадруялъул къоялъ хадусан нехее гьаб бачӀине бугев, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Маккаялдаса Мадинаялде гьижра абун кӀиабилеб соналъ букӀараб гъазават ккола Бадруялъул гъазават. Гьеб киб хъван бугебин абунани, Нурул Якъин абураб тӀехьалда хъвалеб буго. МагӀарулахъ къварагӀанани МухӀаммад авараг абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама абун, тӀехьалдаги жиб хъвалеб бугеб. Гьев ШафигӀи ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀаб. Гьев ШафигӀил эменги ккола Саиб абулев асхӀаб. Гьесул эменги ккола ГӀубайд абулев асхӀаб. Гьединго гьев ГӀубайд абулев асхӀабасул эменги ккола ГӀабду-Язид. Гьев ГӀабду-Язид абулев асхӀабасул эмен ккола Гьашим, ГӀабдуллагь, ГӀабдулмутӀалиб, Гьашим аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул прадедушка ккола. Гьашимил эменги ккола Ал-МутӀалиб, МутӀалибил эменги ккола ГӀабдулманаф. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وشافع هو الذي ينسب إليه الإمام». Нехер мазгьабалъул имам ШафигӀи, МухӀаммад хӀакъикъияб цӀар жинда кколев. Гьев жив гӀунтӀизавулев чи кколила жиндир прадедушкаде, ШафигӀи жинда абулев асхӀабасде, радияллагьу гӀангьуясде. «وأسلم هو وأبوه السائب يوم بدر». Нехеца цебе гьаб сагӀат цӀалухъего, гьев ШафигӀ абулев асхӀабги, гьесул эмен Саиб абулев асхӀабги, нехер ШафигӀиясул кӀудиял эменлъун жал кӀиялго кколев, гьел кӀиялго жал бусурманлъанила гъазават Бадруялъул гъазават бугеб къоялъ. وولد إمامنا رضي الله عنه سنة 150. Нехер имам аш-ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, жив гьавунила цинги 150-абилеб гьижриялъ. وتوفي يوم الجمعة سلخ رجب سنة 204. Цинги гьев нехер имам ШафигӀи, мазгьабалъул имам, жив хварав вугила Ражабалъул ахирисеб сордоялъ, рузман къоялъ жив хварав вугила 204-абилеб соналъ гьижриялъ, гьаб буго 1439-абилеб сон. Цинги 103-гӀанасеб соналъ цеве вукӀарав чи ккола нехер имам ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу. Гьев имам ШафигӀиясул бицине кканани нахъе кӀиго-лъабго дарс гьабизе бегьула гьесул хиралъиялъул бицинанани, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго гьесул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. Цо къиса бицун телин досила, Къуръан Рамазан моцӀалъ, радияллагьу гӀангьуяс, имам ШафигӀияс лъугӀизабуланила какида жаниб как балагун моцӀи жаниб 60 нухалъ. Гьеб хиралъиги нехее гӀураб тӀокӀаб буго. «وسميته بقرة العين ببيان مهمات أحكام الدين». Жинцайин абулеб буго Зайнуддиница, гьаб жинда тӀад гьабураб шархӀ, гьаб ФатхӀул МугӀин ккола жинда тӀад Къурратул гӀайни би мугьиммати ахӀкамиддин, диналъул хӀукмабазул, кӀвар ругел жалазул баян гьабиялдалъун бербохи абулеб тӀехьал тӀад гьабураб шархӀ ккола. Гьеле Къурратул гӀайни абураб тӀехь абун жинца гьеб тӀехьал цӀар танила. Гьеб тӀехь, انتخبته, дица гьеб тӀехь босанила. ай Къурратул гӀайни би мугьиммати ахӀками дин абулеб тӀехь жинца босанин хъвалеб буго Зайнуддиница. Ва гьаза шархӀа минал кутубил мугӀтамадати. Гьале гьаб ФатхӀул МугӀин абураб тӀехьги гьебги жинца босанила мугъчӀвай гьабулел тӀахьазасан, кьучӀал мугъчӀвай гьабулел тӀахьазасан босанила жинца. Щал гьел мугъчӀвай гьабулел тӀахьалин абунани, лишайхина хатиматил мухӀакъикъина Шигьабиддин АхӀмад ибни ХӀажарин ал-Гьайтамийи. Гьел мугъчӀвай гьабулел тӀахьал ккола нехер шайих, ай гьав Зайнуддинил ФатхӀул МугӀин жинца хъварав, гьесул мугӀалимлъун жив кколев. Цинги жодоца цо жо масъалаби, какил масъалаби рукӀа, гъол цогидал масъалаби рукӀа, жодоца хӀакъарулел, чӀезарулел далилзабазлъун, доказательствабаздалъун, гьезул ахирисевлъун жив вугев, Шигьабуддин жинда абулев, ХӀажарил вас АхӀмад абун, Ибну ХӀажар жинда абулев. Жеги-жоги ал-Имаму Нававиясул АрбагӀин абун 40 хӀадис буго, гьелда тӀад гьабураб бицатаб, цо том хӀадисазул шархӀ хъвараб буго гьес Ибну ХӀажар Гьайтамияс, нехер мазгьабалъул кӀудияв чӀахӀияв имамзабазсанги ккола гьев. Гьесул тӀахьал руго ТухӀфатул МухӀтаж абун, Ибну ХӀажарин жодода абулеб. Гьенисан босараб тӀехь бугила ФатхӀул МугӀинги гьединго Къурратул ГӀайн абулеб жинда тӀад шархӀ гьабураб гьеб тӀехьги. Ва бакъиятил мужтагьидина мислу Важигьиддин ГӀабдуррахӀман ибни Зиядин аз-Забидийи радияллагьу гӀангьума. Гьединго гьаб ФатхӀул МугӀинги гьединго Къурратул ГӀайн абураб Зайнуддинил жиндир кӀиябго тӀехь жиб босараб бугила хутӀарал мазгьабалдасан хӀукмаби росулел, цинги Важигьиддин абурав гьев гӀалимчиясул рехерасдасанги гьединго Зияд аз-Забиди абулев гӀалимчиясдасанги жиб босараб бугила жив кӀиясдаго Аллагь разилъаял. Гьединго гьаб ФатхӀул МугӀинги гьединго Къурратул ГӀайни абураб тӀехь жиб босараб бугила, ва шайхай машайихина Шайхил Ислами ал-Мужаддиди Закариял Ансари вал Имамил Амжади АхӀмад ал-Музажжади Забиди рахӀимагьумуллагьу тагӀала. Гьединго гьаб ФатхӀул МугӀинги, гьединго жинда тӀад гьеб шархӀ гьабураб Къурратул ГӀайн абураб тӀехьги жиб босараб бугила, нехер, ай дов Ибну ХӀажарил мугӀалим лъун жив кколев кӀиявго, исламалъул шайихлъун жив вугев, жинца ислам цӀи абулев Закариял Ансари абун чӀахӀиял гӀалимзаби нехер мазгьабалъул гьесдасанги, гьединго див тӀадегӀанав имамлъун жив вугев нехер мазгьабалъул АхӀмад ал-Музажжад аз-Забиди абулев гӀалимчиясул тӀахьазасанги жиб босараб бугила, жодода Аллагь гурхӀел. Гьединго ва гъайригьим мин мухӀакъикъил мутааххирина нахъе рачӀарал, далилаздалъун цо масъалаби жодоца чӀезарулел гӀалимзабазул гьел гурел цогидазасанги босараб бугила. Дица гьаб кӀиябго тӀехь босараб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, мугӀтамидан гӀала ма жазама бигьи шайхал мазгьаби Нававийю ва РафигӀийю, фа мухӀакъикъул мутааххирина радияллагьу гӀангьум. Дица гьаб тӀехь босанила дица мугъчӀвай гьабун, дол тӀахьазасан Ибну ХӀажарил букӀа, гьединго цогидал гӀалимзаби рукӀа нехеца гьабсагӀат рехсарал. Ал-Имаму Нававияс нехер ШафигӀил мазгьабалъул цинги шайихзабилъун жал ругел, гьединго РафигӀиявги гьев кӀиявго шайих ккола мазгьабалъул. Гьеле гьез чӀванкъотӀараб жоялдасан жиб босараб бугила, гьединан мухӀканги абун босараб бугила ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьги Зайнуддиница жинда тӀад гьабураб гьеб Къурратул ГӀайн абураб тӀехьги. Гьел гурел нахъе рачӀарал далилаздалъун цо жо чӀезабулел, масъалаби чӀезарулел гӀалимзабазул тӀахьазасан гьез чӀванкъотӀараб жоялдасан босараб бугила. Дица ФатхӀул МугӀин абураб тӀехьги, гьединго Къурратул ГӀайни абураб тӀехьги босараб бугила, ражиян мин Раббина ррахӀмани ан янтафигӀа бигьил азкияу ал-гӀукъалау. Дир хьулгилъун босараб бугила дица гьаб тӀехь, нехер БетӀергьан Аллагьасдасан жив киналниги гӀадамазда гурхӀулев, гьаб тӀехьалдалъун гӀакъилал чагӀаца пайда босилин абун. Ва гьединго, ва ан такъирра бигьи ай бисабабигьи гӀайни гъадан айил явмал ахира. Гьединго дир бер бохизабилин абун гьаб тӀехьалдалъун пайда босиялдалъун, метер къиямасеб къоялъ Аллагьасул хиралъиялде балагьиялдалъун, бинназари ила важгьил карим, букратан ва гӀашиян, амин. Радалги къасаги Аллагьасде валагьиялдалъун, метер ахир къиямасеб къоялъ гьаб тӀехьалдалъун гӀакъилал чагӀаца пайда босиялдалъун, дир Аллагьасда хьул бугила дир бер бохизабилин абун, Аллагьасде валагьиялдалъун радалги къасаги аминин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяв. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела какил бицунеб бетӀералде щун тун, иншаллагь, хадусеб дарсида нехеца какил бетӀералъул цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.